Selamat betemu bala peninga, puji Tuhan kitai lalu betemu baru ba begulai belajar baka ke minggu tu nyadi gaga meh ati kitai ulih betemu baru minggu tu. Nyadi ba studio enggau aku sekali tu iya nya bisi temuai kitai iya nya Encik Jimbai anak Undik iya ke ari Miri. Nyadi selamat datai ngagai nuan Encik Jimbai. Nyadi tu keterubah iya enggau program Begulai Belajar, nyadi iya deka nyadika panel kitai ungkup kali tu. Nyadi pelajar kitai kali tu ngenangka penampak ari Kaabah. Nyadi lagi Encik Jimbai deka madah ngagai kitai pasal nama utai ke disebut Kaabah, nama utai ke berita manah ari Kaabah tu ungkup semua kitai. Tang sebedau nya kitai ngetu enda lama aram kitai besampi. Allah Taala Apai di serega, kami meri timpuh tu ngagai Nuan Tuhan, ngambika Nuan bisi enggau kami. Awakka Roh Kudus Tuhan ngiring kami, ngiring buah penemu lalu setiap leka penemu ari Bup Kudus ke deka dipejurai kami lagi, ulih nyaup kami mansang dalam pengarap. Dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Amen. Nyadi munyi ku aku tadi bala peninga, pelajar kitai iya nya penampak ari Kaabah. Di dalam bup Hebrew bagi lapan ayat satu enggau dua iya madah munyi tu, Betang penemu ti disebut kami nya baka tu, Kitai bisi imam besai ti baka nya, ti ngenangka Jesus, ke duduk muak ari kanan kerusi diraja Allah Taala ti Pemadu Tinggi di serega. Iya bekereja dalam langkau sembiang, iya nya dalam langkau kain ti bendar, ti didirika Tuhan, ukai didirika mensia. Nyadi tu ngenangka mimit pasal sejarah ne tu Encik Jimbai ne. Laban madahka ba taun 1844 bisi siku orang ke benama William Miller nundaka Bup Kudus ke udah dipansik iya, iya madahka maya nya genap meh nubuatan 2300 hari ngenangka Jesus ka datai. Tang nemu ke mukai ba taun 1844, iya nya 22 Oktober. Sekali utai ke dipansik nya tadi ngenangka pekara ke bukai. Nya ke disebut kitai ngenangka pasal pechara, ngenangka mega pasal Kaabah Allah Taala, utai ke nyadi ba Kaabah Allah Taala. Nyadi bisi siti leka jaku ke manah endar ditu iya ke madah uhh nubuatan 2300 hari nya ukai bejaku pasal penatai Jesus ti kedua kali baka ke disangka William Miller enggau bala kumpulan iya, tang bejaku ke pasal pengawa Jesus dalam kabah di serega, iya ke disebut dalam bup Hebrew. Nyadi ti kitai meda ba dia, mayuh ti ke ulih dipelajar kitai, baka ke minggu tu, ngenangka ba pasal berita manah ari kabah serega tauka penampak ari kabah serega. Nyadi ba ditu, kitai ngalih ngagai pelajar nangkanka nya ngenangka kabah tauka rumah sembiang serega. Di dalam bup Pemansut bagi 25 ayat lapan enggau semilan madah munyi tu, Orang Israel enda tau enda ngaga langkau ke Tuhan tauka rumah sembiang ke Tuhan, ke aku ke ngambika aku diau dia, gaga langkau sembiang enggau semua pekekas iya nitihka pelan ke ditunjukka aku ngagai nuan. Nyadi ditu, lebuh orang Israel suba, sida diasuh nengah Moses ngaga langkau sembiang tauka rumah sembiang ungkup Allah Taala, laban nya neladanka rumah sembiang ke di serega din. Nyadi, Nya bisi sangkut paut enggau nubuatan ke disebut dalam bup Daniel 2300 hari. Nyadi bisi siti tanya ditu ungkup nuan Encik Jimbai neh. Ba penemu nuan, nama reti lebuh kitai nemu Jesus ke di serega din bekereja ngarika kitai tauka nyadika pengentara kitai ba serega din? Lalu nama kebuah kitai begunaka pengentara lebuh kitai nemu diri tu orang bedosa? Ti kitai ngenangka utai ke nyadi maya orang Israel suba, rumah sembiang nya meh lalu imam meh ke imam pemadu tinggi ngarika orang Israel lebuh maya utai nya dikereja setaun sekali. Nyadi Imam nya ngarika sida iya, lalu diatu, Jesus di serega din ngarika kitai mensia lebuh kitai mensia nya tadi ngasaika diri bedosa lalu begunaka Juruselamat. Terima kasih Pastor ke peluang tua pagi tu endur tua berandau ke jaku Tuhan lebih agi lebuh kitai ngenang pasal penampak ke datai ari kaba. Nyadi dulu aku nyebut dulu pasal penampak. Nyadi penampak tu penerang. Tang kebendar reti penampak tu tadi nya penemu iya ke ditemu kitai iya ke datai ari Tuhan. Nyadi kitai semina ulih maju dalam pengarap dalam iman kitai enti kitai bisi penampak reti nya kitai bulih penemu pemendar ke datai ari Tuhan. Nyadi pagi tu kitai ngenang pasal penemu iya ke datai ari kaba. Ke dikenang tua pagi tu. Nyadi soalan atau ke tanya pastor tadi iya nya pasal nama pemanah Yesus tu tadi nyadi pengari kitai di seruga lebuh maya jam ke diatu. Nyadi enti kitai merati pulai ngagai sejarah tadi ba taun 1844 dia lah bisi salah tafsiran iya nya orang ke benama William Miller tu tadi iya ke ngumbai Yesus datai ba taun nya tang ke bendar iya tadi taun nya suba taun 1844 iya endur pengawa Yesus di seruga tadi ngereja pengawa dikumbai kitai pengakiman. Ke endur setiap iku kitai mensia iya ke arapka Yesus tu deka diakim nitihka pengawa ke dikereja kitai lalu nentuka sapa kitai tu tadi ulih selamat tauka enda lebuh Yesus datai kedua kali udah tembu pengawa pengakiman. Nyadi berita ke manah bagi kitai tu tadi laban Yesus tu enti kitai meratika dalam ayat tu iya tu nyadi pengantara kitai. Tauka iya pen nyadi lawyer kitai mega tengarika kitai dalam pengawa pengakiman di surga tu. Tu meh berita ke manah laban enti lebuh tua ti bechara di dunya tu endang tua merluka lawyer. Tang Yesus tu tadi endang temu tua, Tuhan kitai, Iya empu nyadi lawyer kitai, nyadi pengarika kitai. Nya ke meri kitai keyakinan tauka confident endur kitai betul-betul arap kitai deka bulih pemenang enggau penyelamat ba pengujung iya lebuh Yesus datai ke dunya tu ila. Nyadi nadai lebih ari nya lebuh tua nemu Yesus empu nya nyadi wakil tua. Nyadi lawyer tua ngarika tua ba depan Allah Taala lebuh kes tua disebut di mahkamah di seruga. Okey, nyadi bisi siti mega tanya ditu Encik Jimbai neh. Kati Jesus nya meruan nyadi lawyer kitai? Ngambika chunto neh. Tiba-tiba bisi orang nya tadi keterubah iya arap ngagai Tuhan, udah nya ba tengan pengidup iya nyentuk ke nyau parai. Iya lalu enggai agi nitihka Tuhan. Nama ba penemu nuan senentang nya? Mister Jimai. Au, terima kasih pastor. Nyadi entu pulai ngagai pengarap tua ke batang ne asas pengarap tua tadi neh iya nya kaul tu enggau Allah Taala. Selagi tua tu bisi pengarap, kaul tua tetap bisi enggau Yesus. Nyadi nya meh timpuh nya meh Yesus tu tetap nyadi lawyer tua, nyadi wakil tua. Tang utai nya tadi enti kedan tua berubah, Satu hari tua tu nyu badu besembayang nu ninggalka Tuhan, nyadi kaul tua enggau Allah Taala enggau Yesus tu putus. Nyadi tua enda ulih ngarapka iya tadi nyadi lawyer tua, nyadi wakil tua lebuh maya nya, lebuh tua tadi ke nadai bisi kaul enggau iya agi. Tang selagi tua bisi kaul enggau Allah Taala enggau Yesus sepemanjai pengidup tua, maya nya meh Yesus tu tadi ulih ngarika tua. Nyadi tu meh utai ke chukup manah. Nyadi reti nya, pengarap tua tu tadi ba Yesus tu endang utai ke patut dikekal ke tua ari pun sampai ke pengujung. Enda tau putus. Amen. Terima kasih Encik Jimbai neh laban manah mai penemu nya tadi ngambika nyadika pelajar ngagai kita mega ngagai aku enggau semua kitai bala peninga ngambika kitai nya tadi ukai semina sehari Ukai semina maya kitai nurun ke gerija, kitai bekaul rat enggau Tuhan. Reti nya sepanjai pengidup kitai. Bisi orang madah nyentuk ke padam seput kitai bepanggai ba Jesus. Terima kasih ba penemu nya Encik Jimbai. Kitai ngalih ngagai sub pelajar iya nya dalam endur ti pemadu kudus. Nyadi ditu kitai ngenangka laban dalam plan tauka gaya rumah sembiang nya digaga, Di depan nya tadi endur meri piring, endur ke kudus di tengah-tengah, lalu di ujung nyin, endur peti lempang batu adat nya disimpan, nya endur ke pemadu kudus. Nya endur bala imam deka tama kia setaun sekali, endur sida nya tadi deka ngatur pechara lalu mai pemutus ari Allah Taala. Okey, nyadi di dalam Bup Adat Lewi bagi 16 ayat 21, iya ngenang munyi tu, Iya deka ngengkahka jari iya kedua piak ba pala kambin nya, lalu ngaku atas pala kambin nya semua penyai, dosa enggau ulah orang Israel ke ngelaban Tuhan, ngambika mindahka semua utai nya ngagai pala kambin nya. Udah nya kambin nya enda tau enda diburu ngagai menua puang ulih orang ke dipadu ngereja pengawa nya. Nyadi. Bisi siti tanya ditu lebuh kitai ngenangka pengawa iya ke pengawa imam pemadu tinggi lebuh iya ba endur ke pemadu kudus tu tadi, iya ngarika orang Israel. Lalu bisi siti tanya munyi tu iya madah, Nama reti tauka guna Hari Pengampun Dosa dalam pengidup kitai kemaya hari tu? Nama kebuah iya patut mai ubah dalam chara kitai idup? Laban maya tu suba, enti imam pemadu tinggi nya tama ngagai endur pemadu kudus, dia semua orang Israel di luar nya tadi sida bepuasa. Sida ngaku dosa diri empu. Lalu enti kitai apply utai tu ngagai pengidup kitai diatu neh Mister Jibai, nama empas iya ngagai pengidup kitai ngenangka soalan nya tadi? Nyadi anu lebuh tua ngenang soalan tu tadi nama reti empa jaku tu tadi ke endur ari pengampunan dosa tu ba kitai ke diatu nyadi kelia munyi ke udah disebut pastor endang maya nya kelia setiap taun dosa orang Israel diampun Tuhan. Lalu dosa nya pin ti kitai merati ke diserah ke ngagai kambin ke nanggung dosa nya ika ngelambang ke dosa kambin nya ti ke ngelambang ke sitan empu lalu kambin nya udah ngema dosa nya lalu dilepas ngagai menua puang. Au nyadi ba kitai tu tadi besai reti nama reti nya tadi. Reti tu tadi keterubah iya nya dosa kitai mensia ke digaga kitai mensia ke besai bekeni ke ati pin dosa kitai nya. Enti tua tadi bisi kaul enggau Allah Taala arap ke iya endang dosa tua nya tetap deka diampun diampun Allah Taala enti tua bisi pengarap ba Yesus. Nya meh ba kitai empu ba kitai empu peribadi personally utai nya meh chukup manah laban tua tu endang sigi orang ke bedosa enda ulih lepas ari dosa di dunya tu. Laban utai tu endang udah menchengkam pengidup kitai. Tang utai ke manah tadi dosa tua besai bekeni kati pen utai nya ulih diampun Allah Taala. Enti tua tadi nyerah diri ngagai Taala ngagai Allah Taala aru arap ke iya, nyadi Yesus tu tadi ulih ngampun dosa tua, ulih ngelepaska semua dosa tua nya ari ke nyadi iya ke nyadi korban kitai tadi ba kayu salib. Nyadi reti ne tadi dosa tua enda patut dikira tua amat enti tua nya bisi kaul enggau Allah Taala laban utai nya tetap deka dibuai Allah Taala ari pengidup tua, deka diampun lalu tua deka nerima pemendar Yesus empu laban tua tu tadi udah bisi pengarap ba iya. Nyadi tu meh berita ke chukup manah laban utai nya enda patut ninggang pengidup tua laban utai nya deka dibuai magang enti tua bisi pengarap ba Allah Taala. Ok terima kasih mayuh Mister Jimbai. Nyadi ba dia ke bendar iya munyi ke nuan tadi madah nya patut mai ubah ngagai pengidup kitai ngambi kena agi ngulang pengidup pengawa kitai ke lama suba. Laban bisi mega orang madah enda ngachau bisi Jesus sedia ngampun dosa kitai. Udah sekali tu bedosa enda nya minggu baru taun baru ulih ngulang baru pengawa ke sama. Nama penemu nuan senentang nya Mister Jimbai? Nyadi Utai ke patut ditemu tu pasal dosa, nama reti dosa nya sebenar. Dosa tu apabila tua ngelanggar jaku Tuhan. Tua tadi ngelanggar jaku Tuhan, nya dosa. Tang utai ke ngenakutka kitai, utai ke nangika tua tadi, nama pangka dosa ba pengidup tua. Reti tu apabila tua bedosa, tua tadi mutuska kaul tua enggau Allah Taala. Endang diatu peh tua ngasai ke utai nya. Enti tua ngereja utai ke salah sehari tu, tua nangi, tua irau, tua ka takut, ka ngelari ke diri ari orang. Baka nya gia, enti tua nya ngaga dosa ngelaban Tuhan, tua deka ngelari ke diri ari Allah Taala, laban tua ngasai ke diri tua bisi ngereja penyalah. Nyadi, reti nya dosa tu tadi misah ke tua ari Allah Taala, ari Jesus. Nya alai tadi, tua enda ulih, amat pen dosa tua diampun Allah Taala enti tua bedosa, tua enda ulih terus menerus ngereja utai nya. Laban kesan iya ba tua tadi, iya deka ngasuh tua jauh sejauh ari ari Allah Taala. Nya alai tadi, angka ulih tua tadi ne ngubah pengidup tua ngambi tua tadi ngereja utai ke manah, lalu ari nya tadi kaul tua makin lama makin manah enggau Allah Taala. Laban Tuan nyo nitihka gaya pengidup ke deka iya tadi. Nyadi nya tadi mai tua lebih rapat ngagai Allah Taala. Nyadi kitai enda ulih nyebut dosa diampun tua tau ngereja dosa bila-bila masa. Amat Petara ngampun dosa tua tapi kesan utai nya tua deka nerima. Nyadi nya utai kena manah enti tua akan terus menerus ngereja pengawa ke enda betul. Ok terima kasih mayuh penemu ke badas amai. Nyadi nya meransang kitai mega enda ngira orang ke meda dalam online enggau semua kitai. Nyadi ngasuh kitai amai amai nesal ati laban lebuh ke disebut ne tadi hari pengampun dosa nya tadi Jesus amai ngampun dosa kitai lebuh iya mati di kayu regang. Nyadi nya besangkut paut enggau pelajar nangkan ke tu aaa Encik Jimbai iya madahka timpuh bechara tauka timpuh ngakim nya udah datai ngambika kitai sedar nama pengawa kitai nama ti dikereja kitai. Nunda ke bup Daniel bagi 7 ayat 9 ngagai 10 enggau bup Pemandang bagi 14 ayat 6 ngagai 7. Nyau ka sama mesej sia dia Encik Jimbai neh madah. Lebuh aku benung nengkila ke mayuh kerusi diraja lalu dengkah ke ba endur nya. Iya ke idup belama iya. Duduk ba siti ari kerusi diraja nya, gari iya burak baka seju, lalu buk iya baka bulu bedus ti tulin. Kerusi diraja iya baka kerita ti beapi-api, lalu kaki kerita nya mau laban api. Dalam ayat 10, api lalu pansut ari kerusi diraja nya. Beribu-ribu iku orang ke bekereja ke Iya, lalu bejuta-juta iku orang ke bediri di mua Iya. Pengawa bechara lalu belabuh, lalu mayuh bengkah bup dibuka. Lalu tu mega lebuh John diberi Tuhan pemandang. Iya madah, Pemandang bagi 14 ayat 6 ngagai 7, tauka Wahyu, Udah nya aku tepedaka siku agi melikat terebai ba tengan langit, mai berita manah ti meruan bela maya ti deka ditusui ngagai orang mayuh, orang ke diau di dunya, ngagai semua bansa, raban bansa, jaku enggau menua. Ku iya bejaku, melikat keterubah iya madah. Enggau nyawa ti inggar, nangika Allah Taala lalu pujika mulia Iya, laban maya udah datai alai Iya deka ngakim. Sembah meh Iya ti udah ngaga serega, tanah, tasik enggau mata ai. Nyadi ngenangka bechara tu neh Encik Jimbai, bisi siti soalan, nama kebuah neh, nama kebuah berita pasal pechara tu tadi? Ulih nyadi berita ke manah ungkup kitai kelimpah ari berita ke ke bendar enti kitai ngenangka pechara ngelibatka kitai takut kitai tang nama berita ke manah eh ke ulih mai pengadang ngagai kitai ba penemu nuan Encik Jimbai. Au. Jadi pastor nyadi nitihka ayat ke disebut tadi dalam ayat ke dipeda kitai tadi nombor satu iya madahka kitai tadi iya nya Allah Taala tu tadi Duduk ba kerusi iya ke endul iya ngepunka pengawa bichara. Au. Nyadi reti tu tadi, Petara tu tadi deka bebicharaka kitai mensia. Nama kebuah iya mesti ngatur pengawa bichara tu tadi? Laban iya ka nentuka sapa kitai ke ngumbai diri arapka Yesus tu selamat. Tu meh tuju guna iya tadi neh. Nyadi laban kitai nemu utai ke dianti diadang kitai nya penatai Yesus kedua kali. Nyadi sebedau Yesus tu datai kedua kali, Petara, Allah Taala tu mesti ka nemu sapa ke diantara kitai ke ngumbai diri arap ke Iya nya patut diselamatka Iya. Amat enda tu atu arap ke Iya. A Nya utai ke dikereja dalam proses pembicaraan tu tadi. Nyadi berita tu chukup manah. Nama kebuah? Laban tadi enti kitai meratika utai ke disebut tadi, orang lebuh maya bechara tu tadi, Allah Taala tu endang nyadi hakim, nyadi lawyer Tuhan Yesus. Nyadi enti tua endang sigi arapka Yesus, tua nadai utai kenangi. Laban Iya sigi tetap ngarika tua nyadi peguam bela tua. Nyadi tua tetap deka menang. Dengan syarat tua tu tadi bisi iman, bisi nama tadi pengarap ba Yesus tu tadi. Nya tu meh berita ke manah amat. Laban orang ke nyadi hakim pin sama mega ngarika tua. Yesus tu tadi pen sama ngarika tua. Nyadi nadai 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 jalah nadai nadai jalai tua tu dikumbai besalah. Nyadi reti nya, lebuh maya pengawa bechara benung digaga Jesus diatu ungkup kitai neh, perlu bendar kitai nya setanah enggau Tuhan pia? Ya, pia mia pastor. Enti kitai enda setanah enggau Tuhan nama nyadi deh ba penemu nuan? Nyadi enti tua enda setanah enggau Allah Taala, reti tu tadi Yesus tu tadi iya enda ulih ngarika tua laban tua tadi udah milih tua enda enggau iya. Nyadi Yesus tu semina ngarika orang ke ngumbai diri ke arapka iya aja. Nyadi barang sapa orang ke enda arapka Yesus tu tadi, iya enda ulih ngena apa nama tadi uhh Yesus tu nyadi peguam bila iya. Nyadi tu meh utai ke iya ke patut uhh manah berita ke chukup manah ungkup kitai. Taja pen pechara didinga tu utai ke tau dikumbai tuan negatif tapi sebenarnya tu berita ke chukup manah. Laban udah ambis timpuh pechara tu ila dia lah Allah Taala tu deka datai ngambi kitai ke patut dia selamat. Asil ari proses pechara tu tadi. Lalu ba dia meh ke disebut orang bup pengidup, pengawa kitai semua direkod dia megang. Ba dia baru kitai deka meda utai nya adil tauka enda. Ya betul pasal. Nyadi terima kasih mayuh Encik Jimbai manah enda nama nya pejurai penemu Bup Kudus ke dikenataika nuan tadi. Nyadi nya lalu ngalih ngagai sambung pelajar nya medahka berita manah pasal endur ti pemadu kudus. Nyadi tu kira ke kemunchak iya ngenangka utai ke manah lebuh Jesus bejalaika pechara. Nyadi poin enti kitai meda dalam bup Hebrew bagi 4 ayat 14 nyentuk ke 16, Hebrew bagi 10 ayat 19 ngagai 22. Ditu kitai meda Paul nekanka bisi poin iya madahka bepegai teguh kempang ati datai lalu anang ngalahka diri. Nya sekeda leka jaku ke ditekan Paul dia. Fokuska pengarap kitai Ba Jesus, ti Imam Besai dalam Jesus, kitai bisi semua utai ti diguna kitai. Ulih pengarap kitai, kitai tau tama ngagai Kaabah serega nengah jalai ti baru sereta idup ke udah dibuka tauka disedia Jesus ungkup kitai. Nyadi, nundaka konteks dalam bup Pemandang bagi 11 ayat 19 madah munyi tu. Rumah sembiang Allah Taala ti di serega lalu dibuka, lalu peti lampang batu adat bisi dipeda dalam rumah sembiang nya. Kilat nyelar, munyi letup enggau guru guntur bisi didinga. Tanah berenyang, ujan balat amat nyadi. Nyadi bisi siti leka jaku dia madahka iya nya peti lampang batu adat bisi dipeda dalam rumah sembiang nya. Nyadi ba dia dalam konteks ayat nya tadi neh, bekeni kaul di antara Injil enggau adat iya ke ulih mai berita manah. Adat nya tadi adat Allah Taala mai berita manah ngagai kitai iya ke bisi disimpan Tuhan dalam nama nya Kaabah Allah Taala endur Pemadu Kudus iya ke ulih mai berita manah ngagai kitai. Ba penemu nuan Encik Jimai. Au pastor, nyadi keterubah tadi iya nyebut pasal lampang adat. Lampang adat Allah Taala tu endang iya ke original iya ke enda disimpan Allah Taala dalam Kaba Allah Taala di surga. Nyadi utai nya ke di lebuh maya proses pembicaraan tu tadi lampang adat nya ka dibantai. Reti nya tadi lebuh orang ke ngakim kitai tadi lebuh timpuh tua kes tua datai nyadi pengidup tua tadi utai ke dikereja tua ke bisi dirikod dalam buku ke disebut nya tadi deka dibandingka enggau utai ke ditulis dalam lampang adat. Sekali ketua tadi nya nitihka adat tauka enda. Tang berita ke manah tadi, tua enti tua arapka Yesus, endang udah disebut dia tadi enti tua munyi ku iya tadi pebegai teguh, iman tua kekal tegap enda berubah. Ari nya tua tadi ulih ngena Yesus. Ari tua ke arapka Jesus tadi iya ulih nyadi pengantaraan tua. Kena iya ngarika tua lebuh maya tua tu ke bechara legi. Nyadi utai nya enda patut dikenangi ke tua tang proses nya tetap ka dikereja. Ari ke ngena lampang adat, ari ke mandingka pengidup tua enggau enggau lampang adat nya tadi ne, utai nya tadi endang segi proses iya empu. Tapi ari segi tua disebut. Betul tauka benar tadi nya nadai nyadi isu laban tua tetap deka dikumbai benar enti tua nya bisi pengarap ba Yesus. Nya ke diguna tua. Nya alai tadi dalam ayat nya madah tua mesti enda tau lari, enda tau narit diri, mesti ka tetap setia sampai ke pengujung iya ngambika tua bulih pemenang. Semina enti tua nya ninggalka Yesus dalam pengidup tua, utai nya enda ulih dikena tua agi, laban tua tadi nyu nadai kaul enggau Tuhan agi. Amen. Terima kasih. Nyadi ba dia baru terang amai utai ke sebut Paul. Nama kebuah ngasuh kitai bepegai teguh? Nama ngasuh kitai kempang ati datai pengujung anang ngalahka diri dalam pengarap? Laban munyi ku nuan tadi madah Encik Jimbai, Pechara benung dipejalai, pengidup kitai benung dipansik, enti kitai nya tetap ati bepaut ba Tuhan, pemenang sigi ungkup kitai. Ke nyadi ke penudi endar, Jesus nyadika lawyer kitai dalam pechara nya. Nyadi tu very straight to the point, terus ngagai point iya enti kitai meda dalam bup 1 John bagi 2 ayat 1 iya madah munyi tu, Anak, aku nuliska tu ngagai kita, ngambika kita enda bedosa. Tang enti kita ngereja dosa, Kitai endang bisi siku penyaup ke bejaku ngagai Apai ngarika kitai, iya nya Jesus Kristus ti lurus. Nyadi, dia terang bendar dalam surat John iya madahka, Jesus nyadi keloya kitai. Nyadi, nama kebuah kitai sebagai mensia patut ngambi Jesus? Nyadi tu tanya penudi endar, ngambi Jesus nyadi keloya kitai laban timpuh pechara tauka pengawa Jesus dalam Kaabah Pemadu Kudus diatu beguna amai kitai mensia Nguna Jesus nyadi ke lawyer. Ba penemu nuan, Encik Jimai, nama kebuah kitai mensia sebagai orang ke bedosa beguna amai begunaka Jesus nyadi ke lawyer kitai? Nyadi, tu meh siti tanya ke beguna amat ke patut disaut kitai enggau betul tau patut ditemu tua dalam tua napi pengidup dalam pejalai rohani kitai. Nyadi soalan keterubah ti, sebenarnya apabila kitai tu tadi dibai kes tua dibai ke Mahkamah Allah Taala di seruga, Tua tadi dituduh ngereja penyalah. Orang ke nuduh tua meh Sitan. Oh sanu tu ku iya bisi ngereja tu, sanu tu bisi ngenchuri, sanu tu engka munuh orang semua. Tu meh penyalah iya. Tu meh utai ke dituduh Sitan tadi ba tua. Tang enti tua arapka Yesus, amat utai nya dikereja tua, tang Yesus madah, Laban iya tu pechayaka aku, lalu arapka aku, nyadi darah aku, iya ke udah disiuhka ke aku di kayu salib, dikena aku ngampun dosa iya. Nyadi, amat petua ngereja penyalah nya tadi, tang dosa tua nya diampun Allah Taala, ari pengarap tua ke bisi ba Yesus. Nya alai tadi tu ke berita manah ke chukup manah. Laban tadi taja petua bisi penyalah endang sigi bisi dalam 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 pengidup tua. Tang utai nya deka diampun ketegal kaul tua enggau Allah Taala. Nya alai tadi, ari tua ke bisi Yesus nyadi lawyer tua, iya ke ulih ngampun mega dosa ke dikereja tua tadi, tua tetap deka bulih pemenang. Ukai tua nadai penyalah, tua tetap bisi penyalah. Tang penyalah tua nya tadi deka diampun ketegal pengarap tua ba Yesus. Tapi utai nya endang udah diampun laban kitai nemu Yesus udah mati di kayu salib ngampun dosa penyalah tua. Semina tua tadi mesti ka bisi pengarap ba iya. Nyadi utai nya tadi endang berita ke chukup manah. Nadai nadai patut tua tadi enda dikumbai betul benar ba mua Allah Taala. Enti tua bisi kaul enggau Yesus sepemanjai pengidup tua. Enti tua nya tadi enda enda ninggalka iya, enti tua kekal arapka iya dalam sepanjai pengidup tua, Semua dosa tua nya bekeni kati pen Messiah tetap deka diampun Allah Taala. Laban utai nya endang udah disediaka ari pun, setiap orang ke arapka iya deka diampun iya dosa nengah pemati Yesus ba kayu salib. A Nya meh utai ka chukup manah berita ngagai kitai semua. Okay, terima kasih mayuh Encik Jimbai. Nyadi ti kitai meda lawyer di dunya neh, begunaka duit ringgit kitai bebayar kia. Ti kitai ka nguna servis sida. Paling nadai ti kitai nguna pen bepuluh meh. Ti enda bepuluh ribu, paling nadai beratus meh kitai mayar. Nyadi Jesus, iya semina nama ku orang tadi, begunaka penaluk kitai, kaul kitai enggau iya. Nyadi bala peninga, nya berita ke chukup manah ungkup kitai. Penampak ari Kaabah, iya nya penampak tauka berita mai penyelamat ngagai kitai. Engka bisi jaku penudi ari nuan Encik Jimbai ungkup bala peninga kitai ungkup pelajar begulai belajar kitai minggu tu. Au, nyadi utai ke dikenang dipereti kitai ke bisi besengkut paut enggau utai ke dikenang kitai nya ngenang pasal pechara tu tadi. Nyadi utai ke dianti kitai diatu nya kitai nganti penatai Yesus kedua kali. Nyadi kitai pechaya Yesus enda lama agi ka datai. Nyadi udah tembu kes bechara tu ila datai meh Yesus. Semina tua enda nemu bila iya datai. Au, taun da baru ka taun ke bukai kitai enda nemu tang kitai dipinta iya besedia. Nyadi kes tua engka datai ba mua Allah Taala pegila lusa tua enda nemu. Tang utai ke patut dikereja tua iya nya ngekalka pengarap pengerindu tua ba Allah Taala. Enti maya timpuh tua datai tua deka menang. Tang utai ke chukup manah dikadang diadangka kitai diatu nya penatai Yesus kedua kali. Nya meh utai ke betul-betul ke dikarapka kitai laban utai nya meh deka muai semua penusah pemedis ke diasai kitai di dunya tu. Teka endur kitai mega deka begulai enggau Allah Taala di surga maya Yesus tu datai ila. Nyadi tu meh berita ke chukup manah tau dikumbai kitai berita Injil ungkup semua kitai ke diau di dunya tu ngambika tua tadi rinduka Allah Taala dalam semua pengidup pejalai tua sampai ke pengujung pengidup tua. Amen. Terima kasih mayuh Encik Jimbai. Nyadi kena nutup program Gulai Belajar kitai minggu tu, aku minta nuan ngulu kitai dalam sampi. Aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala ke diau di menua serega, ba peluang tu Tuhan kami amat besai ati lalu begaga laban kami udah nemu nuan Tuhan udah bisi meri peluang ngagai kami mensia iya ke penuh enggau dosa enggau penyalah di dunya tu. Tang Nuan udah muka jalai ngagai kami, Tuhan, ngambi kami ke ulih pulai baru ngagai Nuan, lalu lebuh kami ke ngereja penyalah, ngereja dosa, dosa kami nya tau diampun Nuan, Tuhan. Tuhan, nya alai kami minta Nuan, Tuhan, selalu bisi enggau kami dalam semua pengidup kami, meri kami runding, meri kami penemu, ngambika kami, Tuhan, setia dalam pengarap kami ba Nuan. Ti lebuh maya kami bisi kurang dalam penemu, dalam runding, kami besampi awakka Roh Kudus Nuan, Tuhan, Bisi ngiring kami, awak kami selalu besemak enggau Nuan lalu mega ulih nganti penatai Nuan kedua kali, Tuhan. Lalu berekat meh semua utai ke dikereja kami dalam pengidup kami, ngambi kami selalu ngemesaika nama Nuan, Tuhan. Terima kasih udah ninga sampi kami, laban semua utai tu kami pinta dalam nama Yesus ti nyadi Juruselamat kami. Amin. Amin. Betemu baru kitai bala peninga ba minggu baru dalam program Begulai Belajar. Tuhan merekat semua kitai.